Ég er nú ekki tölu yfir það hversu oft þessi tala hefur talað máli. Sem er snúið yfir. Þú ert rosalega talnaspakur. Snúið yfir. Hvað er aðeins? Sem er. Þetta hefur gerst þegar þú beygði þig á þarna. Ég var svona indjana gervestur. Anna, dómnefndinni fannst þú vera rosalega góð. Fannst samt útskýring þín á akkurat til hamingju. Lísa, þetta var alveg með hreinum ólíkindum hvernig þið tókst að heilla dómnefndinni. Georg, dómnefndinni fannst mjög óréttlátt að þú skyldir vera með þessara keppni þar sem að það er Baukur sem er skýrur í höfuðáður hjá gamla Íslandsbanka. Fannst henni kynningur á þínu nafni vera ansi mikil og óréttlátt gagnvart önnum keppendum. Að öðru leyti, fínt söngur. Alexandra, dómnefndinni fannst veikindi Georgs skyggja aðeins á þína frammistöðu. Að öðru leyti var hún sáttur. Silvía. Það fyrir að blika mig, hún er bara að setja strax. Hrafna. Lísa, starta að fæta og skotta í sófann. Þá kemur þú til okkar, Hrafna. Hérna á milli okkar. Hrafna. Já. Myndirðu segja, Hrafna, að það að þú guffaðir galli hafi haft áhrif á raddböndina þér? Já, þetta drapa þessi í því. En Hrafna ferðasaga þín, hún birtist okkur hér á skjá fyrir aftan þig og þá getum við rifjað upp hvernig þetta allt saman var. Sorglegu vegferð þína. Kíkja drasli. Akkurat. Hann gæti líka bakkað það, eins. Við gæti líka bara endað hér. Þau eru að vera þarna mig. Ef þú vilja áhrif á gang mála þá erum að gera grípa í síndakið því að eitthvað á hreinu einn keppandi. En áður að því kemur þá ætlum við að færa ykkur smá glaðning. Þessi glaðningur, hann getur hreyft sig og hann getur hreyft við þeim sem á hann horfa. Við erum ekki með hvolp.